Mahamaya Village Development Committee mate Mahamaya VDC team atum non malom development block asai campaign Kachingthur asai do anta Dode sangse pin pen ke klempon Kedamtang jangmi poni pioneer kebarni Mahamaya VDC atum development block asai campaign Mahamaya constituency arlo Kachingthur asai ke klemtang lapen ke klembo madimalongan kahumri padodam Bangso Hood VDC Chairman Rajas Teron, Gram Sevak Dipankar Das, VDC Klembangphu, Phibison Kro, Rajan Ingti, District Minority Klembangphu, Samson Taro Tum Pendanglok, Penangan Mahamaya Constituency Arlo, BJP Asongja Po Tum Chetong Rinti. Bangso Kachingthur asai ke klempon lake MGNREGA, Pradhan Mantri Adarsh Gram Yojana Lapen, Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin Hehe Askim Pen, Hem Solar Light, Tovar ahoyar pong lapen langteng hehui selam ponsi rongajo Kachingthur asai dengponlo Bangso Kachingthur asai Dode sangse pin pen ke klem ke pang chengpon lake kedamtang jang miponi phai trok arni ingdeng plike prahini BJP amahang ke thek arni pensi pang chengponlo lapen jang miponi phai engkoi arni ansi bangso asai pachun ponpo lapen laki doa na sai sitami pachun pon epo pusi VDC chairman Terona sang hopen than pachini pon ke MGM regalo so scheme ben sipini rada tumpen la job card hai paklem lo la damnili tum Mahamaya homestay mate samilangso block under nili tum hinia block do harokat pen samilangso block under asilason dak taxi samilangso block under la pen harokat block under tanil tum Mahamaya angkang arlo la poson se along tina pia sitame nili tum lason job card claim bom lo la pen rada tum phantame demand tangka huitab lason pi bom lo Lasi pini ke lahanlo je nilitum Bharatiya Janata Party jeto parnisi pini peni thomlo parnisi BJP amhanga thegarni penilitum labangso program kedeng Mahamaya homestay long pustame dengponlo lasi lason dak thak sinilitum program bang ani bang lason continuous korilo Anparta lapuson Mahamaya constituency araphan ke mathapen lahai scheme ke ban pen ke claim piawar sai ke long donapot lun sing teronaphan kachuro bajirpon nilitum lasorni pustame Mahamaya homestay lotima nilitum Mahamaya la BJP mandol office pen chenglok dokmoka angkang anilitum procession lun sing ton sar pendanglok lapen alangli hem an nilitum ekeng pen procession ta damlo lasi halasorni pen Cengsi pini an la bangso a program nilitum ani wang a program bang nilitum ason continuous kori bom lo Dogmoka pen Samsung Ingti Karbing Long Live